Hayi, phelile imisebenzi, phelile imisebenzi, phelile bazalwane. Usachoma wena, ufuna ukuncengwa emsebenzini, uncengela ukuklina nje, engazathi ukhethele ukuthi ukline, kanti isimo esikuphoqayo ukuthi ukline. Phelile umsebenzi. Nangu u-anti oyihambelayo, kho umuntu obambele umshini. Nangu u-anti uyayiklinela. Phelile umsebenzi, phelile umsebenzi. Uklina yonke imoli le e-India. Nangu u-anti Usha oyihelper, uyayiklinela lokho, eyihambela nje, uyayiklinela, wenza lutho, aka-operate umuntu, akho umuntu omncengile, akho day off, akho night shift, akho day shift, akho sick leave, akho maternity leave. Uyasebenza, akho extra time or overtime akhokhelwa yona, uyasebenza nje. Nangu anti Usha uyaklina, uyaklina manje, yakhathele ukuncenga abantu. Hawu, why ungekho emsebenzini? Hawu madam, me sick every week. Wena ushonela ugogo, wena ugogo wakho ushonile. My grandmother passed on, my grandmother passed off, my grandmother is sick, my grandmother stroke, my grandmother diabetic, my grandmother going twice. Ayisekho lento leyo. Nangu uyayihambela, akathinta umuntu, uyama, uyahamba, akathinta umuntu, akashayisi umuntu, akacasuki umuntu, akathethisi umuntu. Hey wena siphukuphuku, hey wena sidwaba sikanyoko, awuboni yini ukuthi ngiyaklina lapha? Udlula kanjani lapho ubona ukuthi kumanzi? Cha, uyayihambela nje Christine, uyayihambela, uyayihambela, uyayihambela nje la. Nangu, nangu athi usho, uyayihambela, akaphuli lutho, akantshontshi ukuthi hey sekushoda insipho, hey sekuntshontshiwe, hey ini ayikho, akwazi ukuthi ushonephi. Cha, akho lunch ke la, kho lunch la anayo ukuthi mhlawumbe uselantshini, uthatha isikhathi eside elantshini, hey akasatholakale, abangasabuya elantshini, hey uyagula, usephethwe isibeletho, usephethwe zibhobo, hey akasakhoni ngisho ukwenzani. Cha, uyihambela, yasebenza. Nangu anti Usha, awusuka madoda. Ah, isalukazi sesituphu bakithi. Ah bakithi, kuke ibatha lakhona, shaya into engasuka umphansi. Hawu bani, hayi man, jealous down man, toti.